Lo Festin de Niça. Benvenguda a Niça, nos vaquí a Cimier, es aicí que s'es elegida i a quauqui temps la famosa Regina dei Mai. Alòrs, la rescontrarem, aquela joventa, anarem tanben veire lei sòcis de l'associacion Nissart per totjorn que se bolegan per faire viure la lenga e la passion de la tradicion, mai tanben de causas nòvas d'encuei. I rescontrarem de jovents, d'escolans que fan un trabalh a l'entorn de la memòria e dau collectatge per lo presentar ai Targas Musicalas de Corrença, dins lo projècte Tralhaire, e acabarem emé lei revistas e jornaus en lenga nòstra, e en particulier lo mesadier Provença Ara, qu'es estampat despièi 30 ans sus lei rotativas dau jornau La Provença. E tot aquò es dins Vaquí. E la Regina dei Mai, la vaquí. Èra una pròpi bèla prestacion. Emé vaquí, emé dos polidas caras magnificas, siáu emé la Regina dei Mai 2017. Juliette, belèu pòs te presentar? Mi sòni Juliette Clerici, ai 16 ans. Siáu la Regina dei Mai dau 2017. Estudii lo niçard au licèu Massena, emé Mossur Pasquetti. E siáu en la chorma de dança folclorica niçarda, Nice la Belle. Mai tanben, ta passion èra que la dança folclorica? Ai fach de dança classica. Siáu estada au conservatòri a Niça durant 10 ans. Alòrs vaquí la Regina dei Mai, Ève Fumaroli, per de qué se siam recampats aquí, dins lo jardin de Cimier? E ben, siam aquí perque es aquí que la Regina dei Mai es estada elegida per la fèsta dei Mai de Cimier. Es una tradicion un pauc vielhanchona, èra quauquarren d'a passat temps, aquò? Èra una tradicion dau sècolo XX, ma qu'es estada denembrada en lis annadi 50. Ma l'associacion Nissart per totjorn l'a repilhada en 2014 e, E va ben. Alòrs, justament, de qué fau faire per èstre Regina dei Mai? Fau faire de teatre, fau cantar, de qu'as fach aquí? Ai fach un mesclum tra dança classica e dança folclorica. D'acòrd. Es una mena, Ève, d'ambassadritz culturala, es aquò? Es aquò, la Regina dei Mai. Après, a un règne d'ambassadritz de la cultura e va a tot plen de fèstas. Alòrs, justament, l'associacion Nissart per totjorn son un molon de jovents que bolegan, que bolegan pron, festejan sei 20 ans, li rescontrarem dins quauqui minutas, dins son sèti, que i a les autres sòcis que nos espèran. E pièi, fau saupre que parlarem de jovents, e en particulier d'escolans. Anem partir dau costat de Var, au rescontre d'escolans qu'es dau costat de Porrièra, qu'an fach un trabalh per les musicians que van anar sus lo grand pontin dei Targas Musicalas de Corrença, rescontre dins les atalhiers emé lo gascon Jean-Francés Tisner, un reportatge d'Elisa. Es a Correnç dins Var qu'avèm rejonch un centenat d'escolans lo temps d'un rescontre amé de musicians professionaus. L'escasença per li jovents de participar a quatre talhiers per mielhs descubrir aqueu monde sonòr avant de presentar la creacion totis ensems ai Targas Musicalas au mes de junh. Lo sorelh qu'ei tornat, per exemple. Vous entendez quelque chose en clair, mais ça passe dans le synthétiseur, ça fait... Coma cada an, despuei quauqueis annadas, son dei classas de la Provença Verda, qu'es nòstra comunautat, que son convidadas a seguir un creator autorn de son òbra. Jean-Francés Tisner, qu'es un gascon, bon, es pas vertadierament un vesin, mai es un occitan, e partejam la lenga. Je vais vous faire écouter quelque chose. Vous, vous fermez les yeux et pour le moment vous écoutez simplement. D'accord ? Ça va durer une vingtaine de secondes. Attention, on ferme les yeux. Felip Sarradet, lo poèta com l'a preu. Que l'ai conoissut, lo que dinca. Vas-y. À chaque fois, le son, il changeait d'endroit. Ouais. Lo projècte que hèi aquiu dab los escolans de Correnç qu'ei Tralhaires, simplament, qu'ei lo nom deu men espectacle, qu'ei lo nom tanben de l'esperit de l'espectacle, de dralhas, de traç e de memòri, e on perpausi aus mainatges d'estar com etnològues deu temps present, d'eths, au lor nivèu, mes de seguir aquesta traça, e que son donc tralhaires. La memòri, una question centrala dins aqueu trabalh de collectatge inspirat de l'òbra de Fèli Arnaudin. Dins li piadas d'aqueu etnològ gascon famós son presentats li fòtos, li cants e li memòri d'aièr e de vuei, mesclon lis epòcas, telescòpon lis imatges. Es una creacion collectiva monte li jovents se son virats devèrs la vida vidanta per i recampar de sons. Enfin, votre itinéraire, je veux dire, il est très long. Il va falloir condenser, choisir les meilleures choses, laisser tomber les autres et puis se mettre au service des choses qu'on aura choisies, par exemple, pour que ce soit assez condensé. Parce que sinon, après, c'est très intéressant pour nous de faire ça pendant 5 minutes, mais des gens qui écoutent, ils se disent, au bout d'un moment, ouais, il faut relancer l'attention dans un spectacle, c'est comme ça. L'endroit où j'habite s'appelle le hameau du Pigeonnier. Toi, tu passes par où ? Je prends Maison, puis mon chemin, puis la boîte aux lettres, chemin de Bouquet, chemin de Malabar, coopérative viticole. Siam tuti arribats a l'escòla. Le parc à gauche, les vergers à droite. Plus en haut, plus grand, plus haut. Collectatge, sovent lo monde pensan que son causas vielhas, per vielhs, de monde qui van morir dab esclòps de quauque còp. Non, que podem har collectatge sus l'informatica o lo vocabulari deus traders de la borsa, qu'ei collectatge tot aquò. E l'element centrau qu'ei justament recuélher la memòri, quau que sia la memòri. La memòri e l'identitat de quauqu'un, o las identitats de quauqu'un. Que m'expliqui sus lo mot identitat, que cadun qu'ei neurit d'influéncias de causas, de lengas, d'arraditz, d'on vien la lor familha, de l'environament sonòr, deus noms de las causas, tot açò que hè ua carta d'identitat de cadun e d'ua collectivitat tanben. Il y a un mur au fond. De quelle couleur ? Blanc. Ça veut dire qu'il n'y avait pas de flash, il n'y avait pas de lumière, et cetera. Donc, il prenait avec la lumière naturelle et avec un fond derrière blanc pour éclairer un petit peu quand même. Ok. Tout le monde est passé ? Ah, c'est vous qui l'avez fabriqué ? Ouais. Voilà. Donc là, par exemple, ça mélange ce qu'on a fait avant et il y a lui. Joan-Francés Tisnèr pòrge son experiéncia dei Landas de Gasconha, mai assaja de faire lo pont entre ce que se debana dins son país e ce que se debana aquí au nòstre. On s'attache un petit peu, pas trop fort. On fait suivre tout le monde. Aquesta creacion musicala unenca, amé un dispositiu sonòr en octofonia, sarà a descubrir dins l'encastre dei Targas Musicalas de Corent a la debuta dau mes de junh. Tu roumis, toi. Sèt. Sièis. Fa gonflar. Ça fa partie de la tradition, lo vito, hein. Sèt. Et si on veut aller plus vite, on fait vite ou on cache la carte. Parce que ça va vite, combien de temps, hein ? Allez, voilà, ils ont pris un billet, tout. Tres. Coma tres? Eh, tres, si tu veux surenchérir, tu fais sièis ou tu te couches. Mais vòli, ieu ai un 10, vòli metre lo 10. Bon, donc tu relèves le défi. Allez, va ben, allez, continue. Allez, tè, vaquí, vaquí lo 10. Allez, un pied à chacun. Ah, voilà. Cadun lo sien. Alors, c'est encore à tu de jugar. Alors, tè, vaquí. Et c'est rien, ok. As fach un signe, as fach un signe tot ara a Antòni. As fach un pichon signe de l'uèlh coma aquò. Es normau, aquò? Es normal, es normal, es completament normal. E lo jòc que si fa coma aquò. Non, mais per dire a l'adversari, o plutôt au partenari, fa coma aquò per dire rien. Ça, c'est un 9, l'as e lo 10. Mais ça, c'est lo mieu jòc. Un autre jogaire va faire un autre signe, d'autres signes. Cadun lo sieu. Cadun lo sieu, cadun lo sieu. Es un jòc de rauba-galina que... Mais là, bon, avèm jugat. Se ditz lo vito. Non, mais avèm jugat plan planir. Normalament, c'est un jòc beaucoup plus agressif, non? Alors. Coma aquò, fa tres, sièis, empat, voilà, enfin. Alors, vaquí, siam emé li Niçards per totjorn. Jean-Francés es lo president, e mai es un grand jogaire de vito, es lo president. Bon, pas tan grand, mais bon. Niça per totjorn es aquò, se recampar a l'entorn di jòcs, a l'entorn d'un esperit niçardàs. De qu'es exactament l'associacion despièi 20 ans? Es quasi 20 ans, ben, dejà un luòc, un luòc d'escambi, un luòc que si tròba a l'èst de Niça. As vist coma èra un bèu luòc e grand, e si pòt se rescontrar cada jorn, lo sera, principalament parce que son tot benevòls o alora de joves que fan, son estudiants o escolans, coma Antò. E donc, si retròva subretot per lo cors, lo ser, donc, lo diluns, i a lo cors de niçard, lo dimars, la corala e lo cors de niçard, e lo dimècres, lo teatre, e lo dijòus, lo niçard, e lo divendres, es la serada en plen. C'est-à-dire, si retròva per faire, coma si ditz, les conférences, per faire les concerts e tot aquò. Fin finala, quant i a de sòcis, de membres de Niçard per totjorn? Quant i a? Oui. Ah, son, es quasi 500. 500 sòcis. Jean-Francés, i a un jòc tradicionau aquí que se fai tanben, es la morra. La morra, ben segur. Parelh que mé Antòni, siás un pauc especialista? Sièis, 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 sièis. A ieu, marca a ieu. On va faire le tournoi en deux phases. D'abord, des poules. Primo gruppo, poi eliminazioni diretta. La règla dau concors es la règla dau cinc. Lo juec, lo cinc, lo zèro es lo ponch barrat, fermat. Se li doi equipas son d'acòrdi, pòdon jogar a la sièis. Mas fau que sijon d'acòrdi totei doi. Per ieu es mai un juec. Mès es ver que rentra la manièra de viure, cen qu'ai ja dich a d'autres, es un pauc una manièra de si desliurar d'una pression, es una manièra de partatjar tra amics, e puèi, bon, es un bon moment, un bon moment que si passa tra amics. Basta. D'unes dion que mai qu'un tornèu, mai qu'un juec e mai qu'un espòrt, la morra en Ilonsa es denant tot lo vector d'una identitat latina. La volontat n'es de mostrar que diferentas populacions si pòdon radunar e pilhar grand gauch en partatjar un patrimòni cultural immaterial. Alora, que ne'n pensatz? Elle a gagné 2 à 0. Le 2 contre le 1, le 1 contre le 2. Moi, je compte pas les points, je compte que les manches. Coma podètz vi far audir de tot aqueli òmes? Dove si pusemi, perché l'òme ha una voce più forte, allora la donna cride più forte. Mi sembla qu'un bòn jugaire, un morraire, deu aver una bòna votz per bramar totes li chifras. Es ver que li fremas cridon pas tant qu'aquò, e pura marcon de ponches, e mema son tot ben sovent li milhoras. Coma vi capissètz entre vos? Bon, es pas totjorn evident, eh? Es ver que, d'entend, capisson pas totjorn li anonças. E, ma capissèm, e pi lo juec es totjorn lo meme. Tota la mana, 8000, 5000, 5000, doi per me. Six a la moa, six a la moa, six a la moa. Ciao, ciao. Ciao. Est unu giogu, est un'isport, est una manera de socializare, e est una metafora de sa vida, comente medas giogos. Ciò qu'avèm imparat a l'escòla, e dòpo, quand n'avèm encominciat a sòrtir, andar in di badi, in di fèsti di paès e tot, avèm continuat a jocar sino a ogi. There's a warning on the back of this love. Take a little and you can't get enough. It's a devil's game, but I just can't give it up. I'm a shadow holding. Alors, nos vaquí aqueste còp dins l'atalhièr de creacion de la Maion dau Trident, e aquí, en cò de Nissart per totjorn. Karine, son de creacions de Nathalie, es aquò? Un pauc especiau, aquò, eh? Alors justement, oui. Alors Nathalie Breuel, donc, qui sort de la Villa Arson, qui développe en fait des signes d'appartenance pour, bah, défendre l'identité et la culture niçoise. Et, bah, c'est un peu elle, effectivement, qui fait, bah, c'est un peu elle, c'est même beaucoup. Elle fait toute la collection. Bah voilà, tu montres des dessins qui sont un petit peu... Catarina Segurana. Voilà, c'est Catherine Segurane, donc il y a les barbets également, dont je porte, hein, puisque l'idée, c'est effectivement de pouvoir faire vivre l'identité et la culture niçoise, pas seulement par des événements qu'on fait, et Dieu sait si on en fait, mais également par des t-shirts, des signes d'appartenance. D'ailleurs, Nathalie porte la dernière création, donc c'est assez féminisé également, pour dire aussi que, ben, c'est une association, mais elle est aussi féminine. On n'est pas que dans le niçois, les gars, enfin, voilà. Donc, voilà. Mais on va peut-être la laisser. Tu me montres un petit peu ? Allez, on y va. Voilà, laisse travailler tranquillement. Voilà, parce que... Alors, aquí, c'est Renaud Casagrande. C'est le cours de Renaud Casagrande. Cours d'accordéon. E vaquí lo masaguin. Alors, aquí, toti li malhetas, de segur, qu'avèm vist pintar per Nathalie. Nissart, siás tu la pus bèla. C'est la Marilyn Monroe de Nissart per totjorn. Alors ça, c'est Catherine Ségurane, hein, évidemment. Après, vous avez la capeline, hein, qui est le symbole niçois. Après, alors oui, alors ça, c'est un clin d'œil, effectivement, à Batman, mais enfin, c'est la ratapinhata, et puis l'aigle de Nice, hein, évidemment. Alors ça, ce sont des t-shirts, Frédéric, pour les femmes, d'accord ? Oui. Donc ça, c'est un des derniers sortis, donc c'est assez militant, je dirais. Donc l'aigle de Nice, voilà. Alors celui qui plaît, oh, pardon, celui qui plaît beaucoup et qui est quand même un petit peu agressif, mais néanmoins, bah, tu te sens mefi, hein, oui, c'est, voilà. Et en fait, tu crains personne. Alors, i a pas qu'aquò, i a un molon d'autri causas, i a li pega-solelhs tanben. Alors, exactement. Donc, effectivement, on développe, en fait, si tu veux, ici. Alors, Nissart per totjorn, ça n'est pas que la permanence, hein, qu'on soit bien d'accord, qu'on a vu tous ensemble. Ça n'est pas que le magasin, puisque, bon, c'est une grosse partie, puisqu'on développe, c'est aussi une manière de défendre l'identité et la culture niçoise, c'est de développer des signes d'appartenance. Nathalie Bruyel, donc, de la Villa Arson, donc, nous crée tous les t-shirts que tu peux voir ici, femmes, enfants et hommes. Donc, elle féminise également l'association grâce à ça. Et on a également les autocollants qu'on met sur les plaques d'immatriculation, donc pour un peu se reconnaître dans Nice et dire on est niçois. Alors, pareil même qu'il y a une carte d'identité niçarda. Ah oui, tout à fait. Alors, et elle est officielle, je dirais. Voilà, je te montre. Donc, c'est la carte d'identité niçoise. Alors, se pòu passar Var per venir dins la Comté ressortir. Complètement. Vous pouvez aller partout, c'est la même. C'est la carte d'identité. Es la carta de sòci de l'associacion per aguer toti li manifestacions. Alors, en mai d'aquò, dins lo masaguin, se pòu crompar de jornaus, de revistas coma lo Sorgentin e de, fau saupre que en Provença i a una autra revista que se ditz Provença Ara. E despièi, eli, 30 ans, 30 ans que son bontosament d'obrar cada mes. Siam anats veire un moment monte fau estampar lo jornau dins li rotativas dau jornau La Provença a Marsilha e Melissa. Cada mes, despièi 30 ans, lo jornau Provença d'Ara es estampat aicí, sus li rotativas dau jornau La Provence a Marsilha. Avèm retrobat Patricio Dupuy e Bernard Giely dau temps de la preparacion e l'estampatge dau numèro 331. Es bèla la paja. Lo jornau Provença d'ara es estampat lo promier dimars de chasque mes, franc dau mes d'agost. Lo jornau es fach principalament a l'ostau. Alors, recebèm lis articles a l'ostau, fasèm li correccions, chausissèm li fotòs, pièi es Bernard que recampa toti lis articles, li fotòs e que fa la mesa en paja. Un còp lo jornau lèst, ieu balhe lo bon a tirar, pièi venèm a La Provence e 'mé Sébastien fasèm lo bon a tirar per l'estampatge. Pièi es Gérard que manda lo papier per faire l'impression papier per mandar is abonats. Ici, je vais la mettre comme ça. On a cinq tours d'impression. Donc on peut faire 60 pages en quadrichrome. Quant fau de papier per estampar un Provença d'ara? 12 quilomètres. Tiram a 2000 exemplaris. Lo jornau es estampat lo dimars, part a la pòsta lo dimècres e arriba, en principi, lo dijòus en cò dis abonats. I a pas un problèma de color? Si, mais là, je rattrape par ici, par le pupitre. Donc, je vais monter un peu le rouge. Donc, je sélectionne et on appuie ici pour que les clés d'encrier montent. Voilà. Per mostrar que çò que nos a explicat. Bien sûr, ça. Les envahisseurs sont parmi nous. Es totjorn parier, desempièi d'annadas, desempièi la debuta, avèm a peu près totjorn li mèmes redactors, li mèmes gents afogats per la lenga, que contunhan de mandar d'articles, e ben, subretot, i a totjorn lis administraires, aqueli que tenon la comptabilitat, li mandadís des abonaments, e tot aquò. Mai toti son de benevòles. I a degun qu'es pagat, i a que l'estampaire que, eu, forçadament, fau lo pagar. Mai autrament, siam totjorn que de gents bontós, coma se ditz en provençau. Despuei 30 ans de publicacion, es interessant de notar que lo prètz a pas chanjat maugrat lo passatge a l'èuro. Lo jornau Provença d'ara a pasmens seguit lis evolucions tecnicas ligadas a l'estampatge de 2000 exemplaris sus li rotativas professionalas de La Provence cada mes. Avèm d'articles que son de lònga dins lo jornau, avèm un article d'un filosòf, avèm un article sus la gramatica, plan planet, e avèm un fulheton, un roman, un fulheton, e puèi i a d'autres articles tanben que revenon pron sovent. Assajam de metre tota mena d'articles, d'acceptar tot, franc de parlar de politica politiciana. Aquò es pas nòstre afaire, i a ren que li lengas regionalas que nos interèssan, e nòstra lenga d'en promier. D'un costat, i aguèt lis evolucions tecnicas per l'estampatge papier. D'un autre caire, lo jornau Provença d'ara s'es tanben virat devèrs una evolucion numerica amé li publicacions passadas mes en linha. Internet existe e lo problèma ara es que li joines, ben, son sus de tabletas numericas. E nosautres, amé nòste papier, siam un pauc en retard, se se pòt dire. Li joines venon plus. E alòrs, es parier, Provença d'ara es numerizat e part sur Internet, i a 200 numèros sur Internet que se pòdon legir, per dire que siam dins lo numeric coma tot lo monde. Tot un trabalh d'escritura, de mesa en paja, de produccion e de descubèrta que contunha cada mes despuei 30 ans per lis afogats que lo fan viure. Un numèro dau jornau Provença d'ara es pas acabat, que ne'n fau començar un autre. La Provence, l'estampariá es un endrech magic. I a l'odor e i a lo trabalh. E despuei que siáu pichòta, l'estampatge sur li rotativas es un miracle, per de que a la debuta i a lo papier e a la fin i a lo jornau, tot en color. E podètz legir la premsa en lenga nòstra, que siegue lo Sorgentin, Provença Ara, Li Novèlas, Aquò d'aquí, per exemple, un molon d'autres, e podètz tanben prendre d'abonaments per sostenir aquela premsa. E fau legir, e fau anar tanben sus lo site internet de Nissart per totjorn per veire tot çò que fan, un molon d'animacions. Podètz retrobar aquela emission sus paca.france3.fr e anar tanben sus li maions sociaus. Bòna dimenchada.